second storytelling to celebrate European Language Day and International Translation Day. Actually, International Translation Day was yesterday, but it's now we have the occasion due to the generous hosting of the event by the staff library and by the staff committee. I won't keep you any longer. I want just to tell you that our readers, our storytellers, will tell a story, a well-known story, and therefore you will be able to listen to the music of our beautiful languages, which was actually the goal of our event. Without further ado, I invite the readers to take the floor, and I'll stand in for the Bulgarian, not present here today, but still, just to start the story. There was once a mother duck. This mother duck had no children yet, for none of her eggs had hatched. She waited patiently day and night for her babies to hatch. One day, as she was sitting on her nest of eggs, the mother duck felt something move beneath her. Crack! Crack! Celá šťastná přihlížela, jak se jí z vajíček jedno po druhém líhnou mláďátka. Nemohla se dočkat, až je poprvé vyvede k rybníku a ukáže jim, co obnáší kachní život. Jenže ouha, poslední vejce ne a ne puknou. A navíc tohle vejce bylo větší než ostatní, bylo tmavší než ostatní. Již vylíhlým káčátkům nezbývalo, než strávit další 2 dny a 2 noci netrpělivým vyčkáváním. Jeg vil ned til søen, mor, rappede den ene ælling. Ja, ja, lad os tage dig ned, rappede 2 andre ivrigt. Men ællingemoren lod dem alle vente, for hun havde lovet sig selv, at hun ville holde lige meget af alle sine unger. Ved daggry den 3. dag begyndte det store brune æg at skælve. Det rystede og rystede, mens alle ænderne så bestyrtet til. Plötzlich machte es Kracks und aus dem großen braunen Ei blitzte der große, seltsam aussehende Kopf eines Vogels hervor, der nicht gerade viel Ähnlichkeit mit einer Ente hatte. Sein Schnabel war ein bisschen zu lang, sein Gefieder ein bisschen zu zerzaust und sein Gesicht ein bisschen zu hässlich. Όμως, παρόλα αυτά, η μητέρα Πάπια υποσχέθηκε στον εαυτό της ότι θα αγαπούσε όλα της τα παιδιά με το ίδιο. Άφησε τα παιδιά της στη διπλανή λιμνούλα και άρχισε να τους μαθαίνει πώς ένα παπάκι γίνεται μια κανονική πάπια. The ugly duckling quacked. All of the ducks in the pond stared at the ugly duckling and began to laugh. The mother duckling sadly took her little ducklings over to a different part of the pond. The other ducklings were giggling and making fun of the ugly one. 2 nearby ducks swam by and pecked at the ugly duckling's feathers. Este no se parece en nada a tus otros patitos, se burló uno de ellos. Pero qué feo es, se mofó el otro. El patito feo bajó la cabeza abochornado. Mamá Pata sentía cada vez más vergüenza de su patito feo, así que lo obligaba a quedarse en un rincón del estanque, mientras los demás aprendían a nadar, zambullirse, parpar y chapotear. Ühel õhtul, kui kõik tiigipardid olid magama läinud, otsustas inetu pardipoeg, et tal on aeg lahkuda.
ta teadis, et ema muretseb tema pärast ja ta ei tahtnud elada kohas, kus teda ei sallitud. Ja väike inetu pardipoeg põgenes. Se taapersi kauas syntymälammikostaan. Se taapersi läpi matalien suoruohojen ja korkeiden jokikaisvojen. Se vaappui yli risukasojen ja tunkioiden. Vaappuessaan ja taapertaessaan se tuli entistäkin likaisemmaksi. Se tuli uudelle lammikolle, jonka täytti erilaisten ankkojen perhe. Ankat uivat ja kaakattivat iloisesti. Ruma ankanpoikainen lähestyi yhtä ankanpoikasesta, joka näytti vain vähän suuremmalta ja vanhemmalta kuin se itse. Salut, fit le vilain petit canard à l'autre caneton avec un large sourire. En l'entendant, toute cette nouvelle famille de canards se retourna et le fixa. Qui es-tu, toi? Demanda la maman cane. Qu'est-ce que tu es? Demanda le papa canard. Qu'est-ce que tu es laid! S'exclamèrent tous les autres canetons à l'unisson. Nuair tháinig an lachin slibh grágarsach agus gáireann an lachan eile sin. Ní dhearna sé ach bóthar a bhuaile arís ar chóir álaín eile a bheith mar heilechaici. As go brach le hí an sin, I bhád ar hiúil an lucháin agus ó lachan an lucháin. Rinne si a bhealach trí luch ná mhór agus beorach ná bheag. Rinne si a bhealach trí frosna is trí búltach. Mas glibachta ag búla bóthaid, níor libach go dtí í faoin an ar bhain si amach ceann scríbe, an lachin bocht libach. I dođe tako ružno pače do još većeg jezerca u kojem bijaše obitelj gusaka. Guščići bijahu sivo smeđu poput njega. Svo sretno, pače zatetura prema jezercetu, bučne svoje tjelešce u vodu i zapliva prema obitelji gusaka. Uputio se prema Guščiću, koji je bio veći i sivlji od njega. Szia! Köszöntötte vidáman a rút kiskacsa a kislibát. Erre a liba család odafordult, és megbámulta a rút kiskacsát. Hát te ki vagy? Kérdezte a liba mama. Hát te mi vagy? Kérdezte a liba papa. Te aztán csúf vagy? Harsogták a kislibák. E con questo la famiglia di Oche iniziò a starnazzare e a farsi beffe del brutto anatroccolo. Ma prima che l'anatroccolo potesse sculettarsene via, le oche lo circondarono e il papà oca gli disse: anche se hai questo aspetto ben strano, puoi restare con noi. Unisciti alla nostra famiglia, se vuoi. Niente avrebbe potuto rendere più felice il brutto anatroccolo. Le oche erano molto gentili con lui, anche se I loro starnazzi gli rompevano I timpani. Bėgo dienos, bjaurus sančiukas laimingai sau gyveno su žąsimis. Jis mėgo žaisti su žąsiukais, o mama su tėčiu su jo elgėsi kaip su nuosavu vaiku. Viskas buvo nuostabu, kol vieną dieną. Prie tvenkinio prisiartino medžiotojas su skaliku. Medžiotojas ėmė šaudyti žąsis, o skalikas vaikėsi paukščius aplink tvenkinį, mėgindamas kurį nors nutverti. Bjaurus sančiukas tik susigūžė ir apmirė. Šuo prisiartino, jį apuostė ir atšlijo. Kas tu tāds, tik neglīts, noteica suns un aizjoza īstu zosu meklējumos. Un atkal, pašā medību karstumā, neglītais pīlēns gāzelēdamies skumīgi aizčāpoja prom. Pīlēns auga, viņam spalva palika vairāk, un viņš spēja pacelties no zemes. Madankollu l-fellus li kraħ kien sar dajjef ħafna u kellu xeba ġuħ. Ma kellux biżejjed saħħa biex itir. Minflok mexa jitbandal sa dar żgħira, fejn sab il-ken għal matul il-lejl. Filgħodu l-fellus li kraħ għan fost il-ħsejjes ta' tpaċpiċ tan-nies. Wat is dat voor een oude vrouw? Misschien is het een eend, antwoordde haar man. Precies wat we nodig hebben, riep de vrouw.
Daarop besloten de boer en zijn vrouw het lelijke eendje bij zich in huis te nemen, in de hoop dat het eieren zou leggen die zij zouden kunnen opeten. Czekali, czekali i nic. Brzydkie kaczątko nie złożyło jajek. Za to rosło coraz większe i coraz trudniej było o nie dbać. Choć chłop z żoną bardzo je polubili, nie mieli u siebie dla niego dość miejsca. Więc przegonili kaczątko, które musiało iść sobie precz. Ca prin minune, rățușca cea urâtă a reușit să treacă iarna cea grea. Odată cu primăvara, gheața s-a topit și chiciura s-a zvântat de pe păpurișul bălților și de pe iarba de lângă râu. Dar rățușca cea urâtă era tot tristă. A ajuns la un lac limpede ca cristalul și a văzut venind pe luciul apei cele mai frumoase păsări pe care îi fusese dat să le vadă vreodată, lebede. Len tak sedelo na kraj jazierka a ani sa neodvážilo opýtať sa týchto vtákov, či by sa k nim mohlo pridať. Lebo vedelo, že ak je príliš škaredé na to, aby žilo s kačkami, husami a ľuďmi, je určite aj príliš škaredé na to, aby žilo v krdli nádherných labutí. Náhle sa k miestu, kde sedelo škaredé káčatko, ponad hladinu ladne zniesla jedna z labutí. Wow, tako belega pirja še nisem videl. Glej, kako se lesketa na soncu, mu je vzkliknil labod. Grdi raček pa je zmeden odracal k ribniku in se zastrmel v svojo cev. Na svoje veliko začudenje je ugotovil, da ni bil grdi raček, saj sploh ni bil raca. Bil je čudovit, bel labod, z dolgim usločenim vratom. Spustil se je v vodo in zaplaval k svoji novi družini. En dag då svanarna simmade runt kom en man gående med sin fru och sitt barn. Svanen kände igen paret som bonden och hans fru. De närmade sig dammens kant och började mata svanarna med brödsmulor. Då tittade bonden på den en gång så fula ankungen och sa: Du ser ut att ha hittat ditt ställe, din familj. Du är den vackraste svanen jag någonsin har sett. Och de levde lyckliga i alla sina dagar. A šťastne žili až do smrti. Og de levede lykkeligt til deres dages ende. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann leben sie noch heute. Y colorín colorado, este cuento es acabado. Ja kui nad veel surnud ei ole, siis nad elavad õnnelikult veel tänapäevani. Ja ne elivat onnellisina elämänsä loppuun asti. I živjeli su sretno do kraja života. And they lived happily ever after. E vissero per sempre felici e contenti. Ir visi jie laimingai ir gražiai gyveno. Ils vécurent heureux jusqu'à la fin de leur jour. Un ja tie nav miruši, tie dzīvo vēl šobaldien. Agus bhair siad a le go sula sásta bhaid sin amach. Sokáig éltek, míg meg nem haltak. A žili šťastne, až kým nepomreli. In živeli so srečno do konca svojih dni. Sorry. En ze leefden nog lang en gelukkig. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. И те живели щастливо до края на дните си. Thank you very much. Thank you. So that was the ugly duckling. Now everybody knows. The second part of our event is about poems on language, and I will invite
our colleagues to read the poem of their choice. We'll use these labels or not, but we will start with Mr. Karakashov reading in Bulgarian the poem on language he chose. So, the second part. I'll read you a short poem by Ivan Vazov, dubbed the patriarch of the Bulgarian literature. He wrote in the end of the 19th and the beginning of the 20th century. This particular poem he wrote in the 1880s as a passionate reply to those who shortly after our liberation from Ottoman domination thought the Bulgarian language is too ugly, too peasant, not very European sounding. Обичам те, българска реч, звук сладък, най-мил в звуковете, ту арфа звънлива, ту меч на майстор-художник в ръцете. Обичам те, роден език, ту гъвкав, ту твърд като камен, елмазен жив израз и клик на мисъл, на блян, на дух пламен. Език за песни и за бран, език сечиво благородно, от твоята съм сладост пиян, как лееш се, звучиш ти свободно. I've chosen a poem, an extract from a well-known Danish poem called Den danske sang en ung blond pige. In English that will be The Danish Song is a Fair Young Maiden. Because it pays tribute not only to the Danish language, but also to diversity within the Danish language community and Denmark. In addition, the text contains many sounds typical of Danish, which could make it easier for you to recognize the language when you hear it elsewhere. And here it comes. Den danske sang er en ung blond pige. Hun går og nynner i Danmarks hus. Hun er et barn af det havblå rige, hvor bøge lytter til bølgers brus. Den danske sang, når den dybest klinger, har klang af klokke, af sværd og skjold. Imod os bruser på brede vinger en sagatone fra heden old. Al Sjællands ynde og Jyllands vælde, de tvende klange er blidt og hårdt, skal sangen rumme for ret at melde om, hvad der inderst er os og vort. Og tider skifter, og sæder mildes, men kunst og kamp kræver stadig stål. Det alterbål, hvor vores sjæl skal ildnes, det flammer hedest i bjarkemål. Thank you. I'm going to read an extract of the famous poet Hermann Hesse. It's called Sprache, or language, and it talks about language, not only the human language, but also the language in nature, so light, colors, and about the innate urge of the world to break the silence. Die Sonne spricht zu uns mit Licht. Mit Duft und Farbe spricht die Blume. Mit Wolken, Schnee und Regen spricht die Luft. Es lebt im Heiligtume der Welt ein unstillbarer Drang, der Dinge Stummheit zu durchbrechen. In Wort, Gebärde, Farbe, Klang des Seins Geheimnis auszusprechen. Hier strömt der Künste Lichterquell. Es ringt nach Wort, nach Offenbarung, nach Geist die Welt und kündet hell aus Menschenlippen ewige Erfahrung. Nach Sprache sehnt sich alles Leben, in Wort und Zahl, in Farbe, Linie, Ton, beschwört sich unser dumpfes Streben und baut des Sinnes immer höher Thron.
you bear with me, another one in German, but it will be in Viennese dialect, so it is a language of its own anyway. And I thought, why not try it out here? It's by one of our most famous poets who did a lot in High German as well, but he was most famous in the end for doing exactly the language he was taught as a child. And that's his explanation to a whole recital of poems in that language, where he gives his explanation why he does it. Ein armer Dichter, wenig nur bekannt, der sagt sich, meine Weis ist überspannt. Bei den Sonetten und Terzinenträg bleibt mir am Ende die ganze Kundschaft weg. Ich setz mich hin und schreib auf Wienerisch. Wo sie so reden her am Wirtshaustisch, damit das Publikum der Entern grinnt, halt auch einmal sein Dichter findet. Ja, das hat kein Goethe geschrieben, das hat kein Schiller dicht. Ist von kein Klassiker, von kein Genie, das ist ein Werner, der mit unseren Göscherl spricht. Und sehen's, erst das ist für uns Poesie. Almost everything. Aha. Very good. This poem is about the complexities and the lack of logic in English pronunciation and spelling, and interestingly it was written by a Dutchman known as Carivarius, but his real name was G. Nolst Trinita. Now, it's a very long poem, so I'm not going to bore you. It's just I'm going to just take a short extract. Here goes. Dearest creature in creation, study English pronunciation. I will teach you in my verse sounds like corpse, core, horse and worse. I will keep you, Susie, busy, make your head with heat grow dizzy. Tear in the eye, your dress will tear. So shall I, oh hear my prayer. Just compare heart, beard and herd, dies and diet, lord and word, sword and sword, retain and Britain. Mind the letter how it's written. Now I surely will not plague you with such words as plaque and ague. But be careful how you speak. Say break and stake, but bleak and streak, cloven oven, how and low, script receipt, show, poem and toe. I'm going to read the first part of a poem by Mario Benedetti, an Uruguayan writer. It's called Ser y Estar, which are translated only by to be. Oops. Oh marine, oh boy, una de tus dificultades consiste en que no sabes distinguir el ser del estar. Para ti todo es to be. Así que probemos a aclarar las cosas. Por ejemplo, una mujer es buena cuando entona desafinadamente los salmos y cada 2 años cambia el refrigerador y envía mensualmente su perro al analista y solo enfrenta al sexo los sábados de noche. En cambio, una mujer está buena cuando la miras y pones los perplejos ojos en blanco y la imaginas y la imaginas y la imaginas y hasta crees que tomando un martini te vendrá el coraje, pero ni así. I'm going to read a short extract from the Finnish national epic poem, Kalevala. It's very old Finnish because it used to be our oral tradition. So what's happening here is that an arrogant youngster is challenging the old sorcerer Väinämöinen to a battle of words.
So it's all about the power of words. It not only ends badly for him because he loses the battle, but he ends up sinking in a marsh up to his neck. Lauloi vanha Väinämöinen. Järvet läikkyi, maa järisi. Vuoret vaskiset vapisi. Paaet vahvat paukahteli. Kalliot kaheksi lenti. Kivet rannoilla rakoili. Lauloi nuoren Joukahaisen. Vesat lauloi vempelehen. Pajupehkon länkilöihin. Raijat rahkehen nenähän. Lauloi korjan kultalaijan. Lauloi lampihin haoiksi. Lauloi ruoskan helmiletkun. Meren ranta ruokosiksi. Lauloi laukkipään hevosen. Kosken rannalle kiviksi. Lakin lauloi miehen päästä. Pilven pystypää kokaksi. Lauloi kintahat käestä. Umpilammin lumpehiksi. Siitä haljakan sinisen. Hattaroiksi taivahalle. Vyöltä ussakan utuisen. Halki taivahan tähiksi. Itsen lauloi Joukahaisen. Lauloi suohon suonivöistä. Niittyhyn nivuslihoista. Kankahaisen kainaloista. I'm going to read an extract of a poem by Miguel Zamacois, who was a French author, right of the name, of Spanish Basque origin, and it celebrates not only more the diversity within our own languages about the accents. It's called l'accent, and it's about de l'accent. Mais après tout, en neige. Pourquoi cette faveur? Pourquoi ce privilège? Et si je vous disais à mon tour, gens du Nord, que c'est vous qui pour nous semblez l'avoir bien fort, que nous disons de vous, du Rhône à la Gironde, ces gens-là n'ont pas le parler de tout le monde, et que tout dépendant de la façon de voir, ne pas avoir l'accent, pour nous, c'est en avoir. Eh bien non, je blasphème, je suis là de feindre. Ceux qui n'ont pas d'accent, je ne peux que les plaindre. Emporter avec soi, emporter de chez soi les accents familiers, c'est emporter un peu la terre à ses souliers. Emporter son accent d'Auvergne ou de Bretagne, c'est emporter un peu sa lande ou sa montagne. Lorsque loin du pays, le cœur gros, on s'enfuit, l'accent, mais c'est un peu le pays qui vous suit. C'est un peu cet accent, invisible bagage, le parler de chez soi qu'on emporte en voyage. C'est pour les malheureux à l'exil obligé, le patois qui déteint sur les mots étrangers. Avoir l'accent, enfin, c'est chaque fois qu'on cause, parler de son pays en parlant d'autre chose. I will read a poem by one of the most influential Croatian 19th century poets, Petar Preradović. The title in the free translation would be The Language of My People, and the message is there is no sound sweeter than that of your mother tongue. Jezik roda moga. Kao vječno more sinje, u kretu si gipkom, lakom. Podaje se dahu svakom i mreška se i propinje. Kakva moć je vjetra koga. Zuji, zveči, zvoni, zvuči, šumi, grmi, tutnji kuči. To je jezik roda moga. Koliko se hvale puci svakim svojim tobož slavnim, kad iš njime divnim, sravnim, to su meni mrtvi zvuci. Nije su srcu sladost medna, nit su duhu krilna sila, niti bukte kroz sva bila, ko što njegova riječca jedna. I'm going to read you two very short poems. They're more like lullabies from a very famous Italian author, Gianni Rodari, who lived last century. He was a writer, a journalist, but he's very famous for children's book. His children's book have been translated into many languages, and these lullabies are pretty short, and they're intended to teach children various things,
including on language. The first one is about diminutive and augmentative. Words in Italian become diminished or augmented by adding a little suffix at the end, but it changes completely the meaning of the word. And the second poem is called The Question Mark. The first one is called Filastrocca corta e matta. Filastrocca matta e corta, il porto vuole sposare la porta, la viola studia il violino, il mulo dice mio figlio è il mulino, la mela dice mio nonno è il melone, il matto vuole essere un mattone e il più matto della terra sapete che vuole? Vuole fare la guerra. Il punto interrogativo. C'era una volta un punto interrogativo, un grande curiosone con un solo ricciolone, che faceva domande a tutte le persone e se la risposta non era quella giusta, sventolava il suo ricciolo come una frusta. Agli esami fu messo in fondo a un problema così complicato che nessuno trovò il risultato. Il poveretto, che di cuore non era cattivo, diventò per il rimorso un punto esclamativo. I chose to read a poem by a fine Lithuanian poet of the past century, Janina Degutytė. It was written in 1964. It's a quite painful poem about the length that nation has to go to preserve the language, and also quite courageous poem because there were some allusions that the regime probably didn't like at the time. Mother tongue. Gimtoji kalba. Iš kopų šnabždesio su debesim ir prošvaistėm, iš marių virpulio ir ežerų nendrėtų, iš duonos kvapo ir miškų gesmės kalba gimtoji lūposna įdėta. Pilienų laužuose išdeginta išlydyta, su perregima gintaro šviesa, ji motinas baudžiauninkės lopšinėse, ji pirčiupė smėlynų raudose, jie kalba pievų tyluma ir gatvių gaudesys, balkonai priemiesčių naujų spalvoti, gelsvų kasyčių juokas ir pušų rimtis, ir tie veidai rustim ir meilė išvagoti. Lietuviškasis žodis liko kraujo raidėm, ant kamerų akmens ir pelenuos, pasaulio kryžkeliai prie Nemuno ir Baltijos, likimas motinos kalba dainuos. Prišaukti džiugesį lyg paukštį ulbanti, kad lygi galo vieškelių lydėtų, iš duonos kvapo ir miškų gesmės, kalba gimtoji lūposna įdėta. Excusez-moi, j'ai fait un choix très vite parce que ce n'était pas moi à lire, mais c'est un poème de Konstantinos Kariotakis, écrit aux alentours de 1920-23 peut-être. Kariotakis est un poète très pessimiste. Et il a écrit des poèmes très pessimistes, mais j'ai choisi un de ces peut-être les très peu qu'il a écrit assez, disons, il parle de l'Aphrodite, la déesse de l'amour. Malgré tout ce qu'il dit pour la passion, etc., à la fin, elle met aussi que la passion n'arrive jamais seule, elle amène toujours de mal. Alors, στην Αφροδίτη. Μια μέρα ηλιοστόλιστη, μια λαμπρίνη μέρα, απ' τον αφρό του κύματος επρόβαλες, Θεά μου. Ερήγησες ειδονικά στα χάδια του αγέρα κι ανάλαφρα ξαπλώθηκε στο ακρογιάλι χάμου. Τα κάλλη σου εζήλεψε και ο ήλιος ακόμα κι αχτίδες έστειλε χρυσές να παίξουνε μαζί σου. Το βλέμμα έριξες εσύ τα στραφτερό στο χώμα και η ειδονή ενσάρκωσε το όριο το κορμί σου. Συντιπαθίας πέλαγος, Θεά μου βουτυγμένη, τη λάμψη των ματιών σου εσκόρπισες, στη φύση κι αυτή κατασκυθρόπιασε και μένει θαμπομένη. Θα ρεις πως κάθε ομορφιά στον κόσμο θα ανασβήσει. Όπου περνάς και όπου σταθείς, το γέλιο σου σκορπίζεις. Πακίμητους τους πόθους σου τους λάγνους φανερώνει. Απλόχερα τα θέλγυδρα, τις χάρες μας χαρίζεις. Και από τα δώρα σου αυτά, κάθε κακό φυτρώνει.
For the Maltese poem, I chose a poem which is our national anthem. It was written by our national poet who happened to be a priest. So it is a prayer, and it is a poem where he weaves together a prayer, but the land, the language, and the hope. Innu Malti. Lil-din l-art ħelwa, l-om li tatna jisima. Ħares mulej, kif dejjem intħarist. Ftakar li lila bloħla dawl li bbist. Għati kbiralla, d-den lil-min jaħkima. Rotti ħnina l-sid, saħħa lil-ħaddim. Sedda il-għalda fil-Maltin u slim. I also have a poem by Carivarius, just like Michael's, but this one is about the irregularities in Dutch pronunciation. And it's dedicated to the foreign learner of Dutch. O vreemdeling die onze taal bestudeert, lees verder, ik wed dat mijn rijm je wat leert. Ik hoop niet dat de studie je tegen zal vallen, zo zegt men ballen, maar ach niet dallen. En het enkelvoud vreemdeling van koeien is koe, maar de boef draagt wel boeien, de drenkeling geen boe. En Vondel, je weet het, schreef prachtige rijen, maar niemand bestelt in een lunchroom ooit eien. Misschien ben je het Hollands in zover al meester, dat je heester niet zomaar laat rijmen op een zeester. En rijmt dit precies? Als Marie gelei maakt, dan vind ik dat die naar een spiegelei smaakt. Dus leer, lieve lezer, de lessen uit mijn lied. Het Hollands is heus nog zo makkelijk niet. Now Catherine will recite a poem by Guido Gezelle, one of the best known Flemish poets, and it's about the beauty of the Flemish language. De Vlaamsche tale is wonderzoet. De Vlaamsche tale is wonderzoet, voor die er geen gewelten doet, maar rusten laat in het herte, alwaar ze onmondig leefde en sliep de gaar, totdat ze, eens wakker, vrij en frank, te monde uitgaat haar vrije gang. Wat voor uw prachtig hoortoneel, wat zielverrukkend zingestreel, o Vlaams getale, uw kunst ontplooit, wanneer zij talvol leven strooit, en vol onzegbaar schoon zijn, dat, lijk wolken wierooks, welt uit uw zoet wierookvat. Alors maintenant, ça sera un poème en polonais. L'auteur, il s'appelle Zbigniew Herbert, qui est très connu par toute la génération de jeunes, de gens plus mûrs. Il est surtout connu pour la musique de ses paroles. On le compare, si on peut dire ainsi maladroitement, un peu avec le jeu de mots qu'elle utilisait souvent Szymborska, notre nobliste polonaise. Monsieur Herbert, hélas, il est décédé avant qu'il soit, car il était nominé plusieurs fois au prix Nobel de la littérature, mais hélas, il est parti avant. Le poème s'intitule On s'endort dans les paroles, et les deux premières phrases que je vais vous traduire sont on s'endort sur les paroles et on se réveille dans les paroles. Voilà, en polonais c'est ainsi. Zasypiamy w słowach, zasypiamy na słowach, budzimy się w słowach. Czasem są to łagodne, proste rzeczowniki, las albo okręt, odrywają się od nas
Las odchodzi szybko za linię horyzontu, okręt odpływa, bez śladu i przyczyny. Niebezpieczne są słowa, które wypadły z całości, urywki zdań, sentencji, początki refrenu, zapomnianego hymnu. Zbawieni będą ci, którzy, pamiętaj abyś, lub jak drobna i kująca szpilka, co spajała najpiękniejszą zgubioną metaforę świata. Trzeba śnić cierpliwie, w nadziei, że treść się dopełni, że brakujące słowa wejdą w kalekie zdania i pewność, na którą czekamy, zarzuci kotwicę. I won't read a poem about language, but I will tell you something what one of the most celebrated contemporary poets thought about and felt about his mother language. His name is Nikita Stănescu. A vorbi despre limba în care gândești, a gândi, gândire, nu se poate face decât numai într-o limbă. În cazul nostru, a vorbi despre limba română este ca o duminică. Frumusețea lucrurilor concrete nu poate fi decât exprimată în limba română. Ce patrie minunată este această limbă! Ce nuanță aparte îmi dau seama că ea are! Această observație, această relevație am avut-o abia atunci când am învățat o altă limbă. Nu spun că alte limbi, alte vorbiri nu ar fi minunate și frumoase, dar atât de proprie, atât de familiară, atât de intimă mi este limba în care m-am născut, încât nu o pot considera altfel decât iarbă. Noi, de fapt, avem două părți coincidente. Odată este patrie de pământ și de piatră și încă o dată este numele patriei de pământ și de piatră. Numele patriei este tot patrie. O patrie fără de nume nu este o patrie. Limba română este patria mea. De aceea, pentru mine, muntele munte se zice, de aceea pentru mine iarba iarbă se spune, de aceea pentru mine izvorul izvorăște, de aceea pentru mine viața se trăiește. I'm going to read a poet by Anton Bernolak, who was one of the nationalists of the 19th century. At that time, Slovak language was not allowed in schools and in administration, so the nationalists focused mainly on the fight to allow the official usage of the language. And in this poem he compares the Slovak language to a mother who is waking up after a bad dream, and he calls her our princess, our beauty. Reč sladká, drahá moja mať, ja zo sna ťažkého ťa preberám a opriadam ťa túžbou pokolení. Tvoj slovár, krídla sokola, čo letia ponad výšky ozrutné. Si život. Biedných chát a prepichových palácov sa dotkni láskou, milotou a svetu svojou večnou krásou vyzváňaj. Si život, život, prameň istoty si, krásy odvekej si chrám. Mať moja, Slovenčina ľúbezná, ty krásavica nežná, drahá princezná. Well, that concludes our reading session, or not? Oh, well. I wanted to ask you to read the first part of the story, please. Please, don't know. Before saying goodbye, I would like to invite Mr. Karakashov to read the first part of the tale that we only had in English, just to tape it and have it. Yeah, to have it on record. Yeah, okay. Put the label. May I have the label so that good, excellent. Oh, it's here. It's there. Имаше едно време една патица. Тя още нямаше деца, защото нито едно от яйцата й не се беше излюбило.
Тя чакаше търпеливо ден и нощ да се излюпят дечицата й. И един ден, както си седеше в гнездото върху яйцата, патицата усети, че под нея нещо мърда. Well, that concludes our reading session. Un grand merci à la bibliothèque du personnel et au comité du personnel pour nous avoir accueillis ici dans la bibliothèque. Au plaisir de vous revoir bientôt, oui, dans le futur avec d'autres initiatives pareilles. Merci. Sorry, I missed the beginning. We inverted but now we have used. You are